Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Kani pagayam a Criselda, manipod Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ordinaryo laang tilangak. Gapo iti daytoy, kanayon na nga ikumpara ti katugangak iti ex-girlfriend ti asawak. Makunak agwapo mo ti asawak, ket gapo iti dayta, kayat ti katugangak anapintas met kuma ti maasawa na. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Criselda, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na, Criselda, nagalas at talaga ti ugali ti katugangam. No kasta ti katugangak. Ay, sungbatak Gun nga rod Diyak kabalan asong batan ni Mama Femia, Becca. Tauray kas ano, isupay laang ti ina ti asawa. Ay, awan ti katukatugangan no kasta abastusen nak. Di ad-adinak maawat amanugang no inaramid ko ti kasta. Sa bagay di uray pay. No apay mat nga min di pay lama ka move on. Katagasawa kayo lang nga roda ni anak na. Ay, day tangarod kat. Kat, anya nga rod, ano samlatan ter aramidan na ken ka. Kapilitan Siya akong ti agad just. Barang no dumtang tumat lang ti aldaw, amaawat na kon kas manugang na. Criselda, nayunam to ti ilutom inton madamdama a pangaldawan tayo. Taumay ti kasinsin ko. Wen, Mama? Saya atem ti agluto, Wen, Mama? O sige nga rod, mapanak pa'y iti silid ko. Ayaban nak to no addan sumangpet. Sige, Mama. Ay na, nabsug akon. Nagimas tumot nga min dagiti indasar mo amakan, balasang ko. Agyaman akta nagustuhan niyo, Auntie. Nalaing kamot gayam nga agluto, Criselda. Sakto lang, Auntie. Nagasat ni Armando kan ka. Napintas ka lang nga roden. Nalaing ka pa'y nga agluto. Agyaman ak iti pa ng compliment mo kanyak, Auntie. Nagasgasat pa'y kuma. Nukas kapintas ni Shirley, tinaasawa ni Armando. Si kamot kasinsin. Anya pala ang ipagkunaamot kat nagpintas lang nga roden ni Criselda. Basta. Nukas kumaka ni Shirley, ad-adda pa'y anagasgasat ti anak ko. Kastamot kanyak, nagasat akuma, ta sigurado anapintas, kan nagwapon to ti agbalin nga apok no bilang. Sumango kamat Criselda. Nakatalikod kamatlatan kanyak. Apay na ya. Awan mo ti amok abasol ko. Maturog takit din. Apay aya. Ibagaman, no apay akastaka. Apay ngamin ay asyak din asawa. Na. Ay, anya kamatan Criselda. Siyempre, ay ayatan ka. No kumangaminta ni Shirley tiin kasar mo. Di sana kumakakaasi ang may kumkumparagan ko, na. Ay, no kasta. Dayta ti makagapo, no apay akasta ka ita. Apay, adda ka di manan imbaga ni mama. Nagrigat kat ngaminan ay tinalaan. Anya analaad nga ibagbagang mat. Para kanyak, sika ti kapintasan. Isungarod nga kasar ka. Apayan, masansan matan ti pan nakaulaw ko. Sabay, kasla matumbaak. Imbaglakit din. Ta sa anak anatuloy arimwar itay. Kasanon no addaak itirwar sa maulaw. Ay na, apay nga taday tuyan na marikriknak. Tinasayat. Inak to agpa-check up. Ta mga no anyakit di matanday to Armahan, ada good news ko kan ka. Anya dayta. Kamaudyanan na. Adanton anak ta.
Ha? Agpaiso, Criselda? Saan ka mang rabrabak laang? Anya ko maaga po arabakan ka. Adtoy. Napanak nagpakita iti doktor itay. No kasta, agpaiso masikog ka? Wen nga rod. Anya ka aya? Oh, yes! Kamaudyanan na. May saakton nga ama. Mama, addanton apuyo. Kat, kalkalamet nga da apo ko kanimanong mo a Joel. Tikayat ko asawan. Addanton apuyo kada kami ken ni Criselda. No kasta, masikog ka, Criselda. Wen mama. Ay, Apay akasla saan ka naragsak, mama? saan man? Naragsak. Naragsak ka kunam. Angam di ka man lamot umisam. Nagadula amin nga amom, Armando. Anya ti kayat mo, agpagaakak iti kasta unay. Apay, sa dino ti papanam, Criselda. Rumwarak mama. Adda papanak. Ay, saan ka arumwar? Dito'y kalaang. Ha? Nangagmumot nga tati imbagak, kan naawatam mo't siguro. Saan ka arumwar, takapigpig saan ti panaginaw mo? Mama? Narigatan, amangan no iti irurwar mo, kat adda makitam apaginawam. Naimbag ko mga rudno ti makitam kat mistisa, wano mistiso. Wano saan, mala Koreano, wano Koreana. Tapno nagguwapo, wano napintas to ti anak mo. Ha? Kasanon no nalaad ti makitam? Ay, awanan jaklakit di maaklon, no nalaad to ti ipas ngay mo nga apokok. Anya? Iso nga ipangagnak. Dito'y kalang kat saan ka arumrumwar, aging gat-adan 5 abulan ti sikog mo. Naawatam, Criselda. Sorry, Maribeka. Saan akong ama ka umay, tadinak mo't pinalubusan ti katugangak. Taapay. Ay, amangan ka nuno makakita ak itilaad apaginawak, kat agbalin alaad ti anak ko. Anya, ay sus, nalabas mo't day ta katubangan. Wan nga rod. Awan mabalinak. Agtong palaklatan iti pagayatan na. Ay, una yan, Criselda. Wan nga rod Kunanan tupay, asaan na kanu amaaklon no laad ti anak ko. Anya, naibaga na ti kasta? Wan beka, kurang nalaangan ako nana. Ano umala kanyak iti kinalaad, kat di na maawa. Oh, agtal na ka man, Criselda. Saan ka analaad, anya? Napintas ka. Dadail laang ngamin ti panagkita ni katugangam, iso akasta. Basta, sapay ko ma, tasaan kun to akaruprupa ti anak ko. Tapno saan to akaasi amabuli. Ay sus, Criselda. Anya day takang kanam. Suman, mama. Anya kamutan. Apay adi mo an nadandagitikan kanam. Ha? Madi ka di ang mga anak iti suman, mama? Ay, anya kamutan. Apay adagita dark colors ti kay kayat mo akanan. Apay, kayat mo nga agbalinto anangisit ti anak mo. Awan mo timbaga ti siyensya. Ano mangan ti masikog iti dark colors amakan, kat isunto ti kulay ti anak na? Sumungbat ka pa'y lang amin. Saan kan ako muntra iti bagak? Tapagsayaatan mo't ti anak mo dagiti ibagbagak. Pagsayaatan ayamot, panangiruruman kit di atay so. Adda ibagbagam? Awan, mama. Ay na, maragsakan na, Criselda. Lalaki ti umunang agbalin nga anak ta. Apay, no babae, saan ka naragsak? Ha? Ay, saan, Matt? Urain niya pa iti gender ti anak ta. Naragsakak lata. Ngam ko ma, sikat ti umalaan na.
Sapay ko mata saan asyak ti karuprupa nanto. At dayta ka manan ako nak. Mangrugi ka manan. Agpay sumat. Ala, sumardan kan, Criselda. Sana kumkumpormi ti pampanunutam kan ibagbagam. Criselda, dahito iti buyaam, o. Nya nga tamanan ayat ipabuya ni mama. Criselda, mangmangagnak wano agin tutulang ka. Anya ka di jay mama? Kunak met aday to iti buyaam. Mayat no inaldaw akas to iti buyaam. Ha? Artista mat ti Korea day ta mama. Wen, mayat no iso timingmingam iti inaldaw. Tapno nagguwapon to ti apo ko. Mama, Ala ka din. Kas itinakunak, pagsayaatan ti anak mo daytoy nga aramid. anya nga tanong patuluyan tan ti umakar iti pagnaidan, Armando. Anya? Apay, anya man ang tinaramid ni mama. Maumuma akon, maibusan ti anos ko. Apay nga min aya. Agasam day ta, nagado nga ibagbaga na. Diyak kanumangan kadagiti dark colors amakan. Kesyo agbalin anangisit kanu ti anak ta. Pagbuyaan na ti Korean artist, tapno kanu gwapo, kas katanuan niya pa yan dita ti bagbaga na. Wan, amok asa anak unay napintas. Ngam, apay, nasken ka di akas jay ti aramidan na. Ala, gusto daytan. Pagkalmaam ko matiriknam. Kasano ko maapagkalmaak, no? Ay, masuro na ka talagan. Ala, huston, Criselda. Panunutam ti anak ta. Ala, bayam. Kasaritak to ni mama. Nakapasyar ka mo't anak. Ay, dakkelin tatyan mo ngam nagbiyahe ka pa ilaang. Kaya't ko lang tagpalabas iti oras dito ay nanang. Makaumat yagyan ni Jabalay. Apay aya, anak ko. Basta nanang. Ay, anya kalakit din aya, Criselda. Kat naimbag no amuda nga imay ka ditoy. Nagpakadaak iti asawak nanang. Ni katugangak ti saan ta talaga masurunak. Anya? Ay, saan anasaya at tikasta, Criselda? Numuna kat masikog ka. Masurunak at talagan kenkwa na nanang. Saan akasta anak ko? Inapay laang dayjay ti asawam. Iso anasken nga irespetom. Daytoy katikunak. Idi pa'y langamin nga ibagbagakken ka adi ka mangmangan kadagiti nalidem ti kulay na. Anya ngay ita? Mama, agmaliw tumatlaang ti kulay na apaman ang mabulanan. Ay awanan, kastanan. Di kan tumat nga may dumdumngag. Mama, Mama, anya ka di manan daytang ibagbagayo. Agpay sumat. Ay, no di kan tulang amin nakasapol itinapimpintas. Husto daytan, mama. No kumangamin ta ni Shirley. Huston ko nak, mama. Sumardan kan. gusto day tan Armando. Pangaasiyo, ta sumardan kayon, mama. Agyamanak, tay manugot kamatlaang nga umakar tayon dito yung patakder mo abalay. Pakawanan na ko, Makriselda. Kuma, idi pa lang ay may tayo dito eh. Maawatan ka. Saan mo lang akayat ngagmaymaysan ni Mama Ijabalay? No apay mat ngamin nga awan pa nagbaliw ni mama. Hawan nga rod. Barang no iti pa nagmaymay sana, kat makapagpanunat. Kat maamiris na, abidot dagiti inararamid na. Ay na, nag-cute talaga to'y apok. Wan nga rod na. Bayat adumakdakkel, makitan no asino ti karuprupa na. Wen,
Karpro pa nalaunay ni Armando. Pati kulay ti kudil na kat nagbaliwan. Saan na nakas idi a moreno. Usto tapno saan nga uyawan ni abalayan. Kasla saan anagan anak mo't dadya katugangam. Apay, no nangisit idi kay anak, nangisitan aging gat dumakal. Diyak man matammo kan ni mama. Sipod ka di imakar kayo, dito'y balayaw? Saan na ngayon may binisita, ti apo na? Saan pa'y matnanang? Ay, na yan, no kasta. Bay antay latan nanang. Narigat no pilitan tayo. Nakapasyar kayo mat mama. Wen, taumay kumanmat saklutan ti apokok. Ha? Apukok kunayo mama? Katuan. Kunakman no kunayo asaan yo amaawat. Gaputan nalaan. Ako pakawanan na ko Griselda, kadagiti madi, ana isaw-sawang ko. Mama, Amok asana na saya at dagijay nga inararamid ko. Katsapay lakum mapakawan nak. Diyak amo mama. Nga nasakit lata kanyak dagitimbal balikasyo. Uli tagtagkid daw iti pamakawan. Maawatan ka no saan mo pa'y amayet ti pamakawan mo. Hanggang sapay lakum tasaan mo nga ipaidam kanyak ti apo ko. Saan kaya madanagan mama? Ta sa anak mo't adakas unay a tao. Nawaya kayo amang kita, ken mang saklot iti apo ko yo. Ay na, agyaman unay, Griselda. Manipod idi, nagbalin meten anasaya ti katugangak kanyak, Mr. Lonely. Pulos meten, asaan kun anangeg ti panangikumpara na kanyak, iti ex ti asawak. To'y pagayam mo, Griselda. Agyaman pagayam Griselda iti dayto apakasaritaam. Dayawin ka, gaputa napakumbaba ka latta iti katugangam. Nga uray madi ti ugali naken ka. Ala, ituloy mo latta tinasaya at akababalin. Iti kasta, maliklikan ti diyo pagkinaawatan iti katugangam. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Griselda. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.